Сегодня многие жители Резекне проснулись от необычного шума. Это оказался взрыв дрона, который попал как раз вот в эту нефтебазу. По сообщению официальных лиц пострадало 4 цистерна, и, к счастью, они были пусты. То есть там никаких нефтепродуктов не было. Только загорелось около 30 квадратных метров обшивки одной из цистерн. Пожар локализовали. И по обломкам, судя по всему, взрыв произошел в результате дрона. Сейчас на месте события полиция разбирается, собирает свидетельства того, что это был за дрон, так как пока военные четко не дают ответа. Это был дрон украинской стороны, который летел через территорию России. В результате работы радиоэлектронной борьбы был сбит и попал на территорию Латвии. Или же это провокация российской стороны. В общей сложности известно на данный момент, что военные зафиксировали 3 дрона, которые пролетали на территории Латвии. Пока военные утверждают, что 1 дрон улетел обратно, исчез с радаров, а 2 упало. То есть точно известно вот про этот на нефтебазе в Резекне, улице Коммунала, а куда упал 2-й дрон, непонятно. Что же думают жители Резекне по этому поводу, так как, с одной стороны, утверждается, что взрыв произошел где-то в 3:30 утра, а первые предупреждения о возможной угрозе с воздуха пришли через так называемые вот эти массовые сообщения только после 4 утра. Я не спала лично, это самое, в 3:20 первый взрыв был. Очень страшно было, меня аж прям все это самое чуть не парализовало. Очень страшно было. Она, правда, со Стружан, она не слышала. А потом в 4:20 второй взрыв был. Ну, очень страшно. Слышали это машины, как ехали с мигалками. И был звук, вот этот звенящий, потом хлопок, около 3 или после 3. Я не смотрела на часы. Я подумала, может быть, так эти болт едет, да? Ну, как-то так, ну. И потом был хлопок после 4 2 раза. И я посмотрела в окно, я увидела летящий этот предмет. Он со светом, да? И оповещение пришло только через 15 минут. В соцсетях распространилось видео, где видно, что низко над жилыми домами Резекне пролетает дрон. И военные не могли четко ответить, что это был за дрон, почему его не сбили. С одной стороны говорят про безопасность, а с другой стороны на пресс-конференции четко не дали ответа. Они наблюдали этот дрон или же его фиксировали, и он потом улетел. А если улетел, то куда? Взорвался ли он? Был ли это тот самый 2-й дрон или 3-й дрон или еще какой-то? В Балтском крае после получения оповещения школы перевели на удаленное обучение. В Резекне крае, а также Лудинском крае занятия отменили. В целом, руководители самоуправлений сообщили, что получили информацию быстро, еще до массовой рассылки об угрозе. NATO iznīcinātāji bija gaisā, tā kā bija principā gatavi arī šāds mērķis notriekt, bet šeit ir vairāk faktoru indikātori, kuriem ir jāizpildās, lai apdzīvotā vietā nosacīt miera laikos, principā vai šāds trieciens arī potenciāli dota. Objekts avarēja pirms tika mēs paspējam kaut ko vispār izdarīt. Tika aktivizētas, protams, mūsu pretgaisa aizsardzības grupas, tika aktivizēta Baltijas gaisa patrulēšanas misija un arī uzturējās gaisā ļoti ilgi. Tas diemžēl nesekmējās. Atzīst, ka tas nav kaut kāds objekts, kas ir civils, un līdz ar to arī netika veikta šāda mērķa iznīcināšana. Šobrīd ir skaidrs, ka šunapraide strādāja, bet man neapmierina situācija, ka pēc tam jau, kad notika naftas bāzē tieši Rezeknē, tieši attiecībā uz Rezeknes šūnapraidi, incidents tikai tad tika palaista šī šūnapraide, un es sagaidu arī no aizsardzības ministra skaidrojumu, kāpēc tā tas bija. Mani neapmierina šāda situācija, jo viņam ir jāspēj paskaidrot, jo arī iepriekšējā krīzes vadības sēdē mēs tieši izskatījām jautājumu par to, vai aizsardzības jomai Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem nevajadzētu pašiem palaist šādu šūnapraidi. Премьера также подчеркнула, что в такой ситуации у жителей должно быть четкое понимание. Если приходит оповещение с рекомендацией
организации оставаться дома, то идти на работу не нужно. To, ko arī mēs pēc sēdes konstatējām, ka tātad iedzīvotājiem noteikti arī jābūt ir tādai varbūt pārliecībai, drošības sajūtai, ka ja viņam ir uzdevums šajā šūnapraidē atnācis palikt mājās un nekur nedoties, ka viņš arī to var darīt un ka gan darba devējiem, gan darba ņēvējiem ir skaidrs, ka šajā situācijā neviens ne otrs uz darbu nedodās un ievēro tiešām arī to, kas šajā šūnapraidē tiek pateikts, tādējādi arī nepakļaujot sevi dzīvības apdraudējumam, ja tāds šūnapraides paziņojums ir atnācis. Lai arī, ja pieņemsim, tā ir mamma vai tētis, kurš saņem paziņojumu un ir skaidrs, ka skola ir slēgta, kad viņš arī droši var palikt mājās, ka viņam nav jādomā par šādiem jautājumiem. Bet savādāk ir situācija noteikti attiecībā uz dienestiem, kuriem ir jādodās operatīviem dienestiem uz darbu, tātad arī šo mēs izrunājām, kā ir jābūt skaidriem algoritmiem. Как мне известно, это где-то 67% получают извещения, а остальные не получают. Это какая-то недоработка с возможностью системы. Если по поводу этого сидите дома и никуда не выходите, да, в законе не написано, что это обязательная норма для вот таких случаев. И просто-напросто мое предложение, которое было с самого утра, и предложение потом по звонку президенту и премьер-министре, что нужно это как-то узаконить, осмыслить возможность этой ситуации, такой ситуации, да, и подойти к ней с пониманием, чтобы, если работник может остаться дома, пускай он остается дома. Если это работник тот, который или в больнице, или там в общественном транспорте работает, или на каких-то других работах, да, которые необходимы, да, то он, естественно, должен работать. Ukrainai ir pastiprināta interese par Krievijas enerģētikas infrastruktūru, tāpēc iespējams, ka drons bija ieprogrammēts atpazīt konkrētus objektus, un tad, kad viņš apmaldījās Latvijas teritorijā un ieklīda šeit, tad viņš iespējams devās uz to vietu, kur pēc iepriekš ieprogrammētām pazīmēm viņam bija jādodās. Ukraiņas bruņotie spēki ir intensificējuši dziļos triecienus, tajā skaitā tiek veikti triecieni pa Ustjuglas un Primorskas ostām. Un iepriekšējo reizi, kad droni nonāca ne tikai Latvijā, bet arī Igaunijā un arī Somijas dienvidu daļā, tas bija sekas tam, ka Ukraiņi veic šos triecienus. Un mēs redzam, ka tojoties šī diskusija vajag ievērot Putina vienpersoniski izsludināto 8. 9. māja pamieru vai nevajag. Šie triecieni paliek arvien vairāk un vairāk. Un tās ir šīs kara darbības neatņemamā sastāvdaļa. Kārtējie drona incidenti Latgalē parāda, ka aizsardzības ministrijas stāsts par to, ka Latvija ir drona lielvalsts, ir diezgan apšaubāms. Domāju, ka aizsardzības nozarei būtu jābeidz monitorēt, kā viņi to saka, un būtu jāsāk rīkoties. Un iespējams arī kādam beidzot jāuzņemas atbildība par to, kas notiek. Domāju, Krievijas pieeja ir diezgan gudra. Tā pārvirza Ukraiņas dronus uz Latviju. Tas sēja bažas, bailes Latvijas sabiedrībā, sēja neusticību bruņotiem spēkiem un arī NATO kopumā. Un vienlaikus arī tas noteikti neuzlabos Latvijas sabiedrības atbalstu Ukrainai.